dolo fung kaham kai tesa han hai lam sogo ani ketal video o angka joto no bahai tongbai khakhayo kaham kereng no tongbai ne hane angke angbo motamuti kaham no getami ke kisa kongrai rok bongja angke te kuchugui bo tongja angke video rok bo rejak balok suka angke daily no rena hano angke somoi rok maya ni bagui rimaya ni tongkha angke tini se somoi rok kisa mansi ongka ba video rok bo upload khai rosiwan hane angke tabungke ko fungjora ni mamu songui tongo angke tini tamo musongi chana hikang ke motor rok chaya balok kamane motor soyabin rok khlai chaya balok sukata angkani bagui tini motor soyabin rok phano khlai chasiwan hane ke mukitung rok bo bazaro abono aboma hingkha akai sububla mukutung chana ni ke waisa kisa ketal khebo masana nango hingke tini ni ko ani mui hingke norok bahai rok wngjakha naigari gangka chaya balogoi mane ma songmani kothok hai khe masa sio hingke mamui rok songbai kobai tamo hingke achugui ani koyekta hingke chajaknai manui tongma rok chawai tongo hingke tini ani mane fridge ta ang bufung simi thepana hano thepajak mane line thepajak manui tongkha hingke tini ke somoi mankha ba fridge thepai naroksina hinui hingke tesa tabo to satung bo onek tungui phai tongkha tui thanda rok bo nungna muchungo hingke jora rok se khapia haini tongkha singo fridge thepana mani hingke tini se somoi mansi wngkha hingke iko thepai akui paibai kha hingke tabo kisa nog rok poriskar khai paibai gerani lete patangjak hingke tini ani video no pulen simi paithak jora nai tongdi hingke te norok ni hamjakma bododi sari kaham dolok hari ko mani potoma twijak tamni bagui twijak hingke angai bo ready rok khai tongkhabla hingke video khaina somoi mali ta biang tongkha tau sari ko hingke panipuri kisa khai chalai hanai angai anggo tui gutung rok kisa muthungui tongkha hingke alu rok bo rugui tongkha ke suji ba moida no ke tui gutung rugui sapi paikha ta ge mane alu rok bo rugui akui jotong khlaibai kha de tabo ke thentri bai ko lebona hana pai hingke nai tongdi ani video thentri basu bai nya kisa se thanda sukha tetol sab tetol sanai asagrana nangla lebu simi koyekta khalan ko nabakha thentri bo kom hingke lebu simi se kisa kabang ke omono khlai sanai ko ani panipuri ni mos deng hingke chana bo rejak hingke te kashi mosla bo reui rekha ang kisa bahai motom rena hane ge lebu simi se rena tongo do hingke yango hingke ang iko moide ba ani je suji no ang sapi ki toni remani hingke tabo dulna simi se baki hingke tabo jotono oste ke kam khlaibai sinai hingke ani mosling khaima jaga ang pias bo riyak hnui pias rei rekha hingke tamo ke koyekta lebu butui ke sebai renai kisa kwkhai mane kisa chatpata mane omte haini khangi ka hingke mosok bo rena stongkhu hingke mosok bo rejak hingke sekan lebu nai lebu ruui kisa kaham ke sapi toni renai abo pore hai ek side o hingke mane butui to khlaina nangnai hingke amo bo khlaina hingke norok nai tongo thentri komni bai kuchung haisang siwo hingke tofano jaga tabo mosoguri rwjangai tongkho hingke sini nogo koyekta mosla tongo abono bo yogui kisa mane holoi rwnai ta hingke tabo mohakhe tongsidung hingke omo paikha moso kwkhai ni thogui tongsio tabo o jaga mosok helabai rwkha hingke no paikha ta yang ganhari hairok sigosino obostha kunfa khlai mambaya kho hingke mamui bo mai simi box paijak hingke yango mui helabai paijak omo ta box rwkha hingke no paikha ta
terek kheno jotong kam pairinai goja sombor je khub nogo rogo boba shibano panipuri khaise ani engke sengke to khaina ringya hanyongi tongkha do engke mane reza da khaina patala da khaina omte hayongi tongha ta engke puila hangke to kisa mane koyekta reza nungi thanga do engke tophono angke wansui tongo mane chakla khnita engke haibo bahai jan buti khejane jai thangka saisi malali angke puila khlai ani khlai laimani engke kaham nongkha hamya to onglia engke tophono koyekta je reza rok wngma simise mane o puri torkari hayungni thanga ta amo hingka hingke last hingke mane norok mui thanga hingke je seng kisa patal patal ke khaimani amo hingke to pura ekdom crispy nungui tongo jemon bazar o seng machai diba mane amtui hai nungui tongo ta gogi ko ang puila first khaimani amo hingke to patala sero hingke omo bo phuli paikha thaske no mane ekdom pura crispy wngja angke pura jemon seng bazar o machamani amtui hai hengjak sukha iko nahari sitra mitra kosom mosom ungjak habina asa kaham ke phulori maya ta sengke iko amsung phulio te phulori simaya to bahai ungjak bai khe khaina da rengkhan bola heda yang ko ti kisa tongkho sherei tong sheri paibe kheba tabo ke chalai ni phaija angke norok toi ko puri ni khorang khnai tongkhana na di buti khe mane cherum cherum ke pungui tong angke tabo khlai to paibe kheba chalai sina hini no phailajak mane teksa rumo phaikata sini rumo phaikata o jaga fan tola khe chasiwa hingke ganti no ongke kisa tungplai bo tongkha angke ba angka angkhe to tini no mono mane thokjak suka ni jora tui ang mane thokjak suka da tofno thentri hingke kisa kom ongui thangka angke thentri te kisa nangmani te kisa kwbang nangmani ke lebo simi kisa kwbang ongui thangka angke thentri bo te kisa kwbang thangke tebo thok kamo angke te sini ro chaat masala bo kisa nang mane tongna nangmani ke chaat masala bo kwri khang angke ba tofano asukbani je thongmani thoka chalai ma ba amsugui chalai suka mane tabo horong angke mai mui se chana nanglakha asukha pungui chalai suka ge chabai akubai tabo angke kisa fresh rok ongui akuoi mukhang rogo kisa letai granai angke o koyekdi mukhang rogo bo letai jai angui tong suka angke ani to mukhang ekdom mane dry ongo ta angke haini bagui tabo angke mukhang rogo kisa moisturizer rok khai letai nagranai angke mukhang rok no bahai no letai rok tongkha angke amsake mane sitrai thango angke buini hai bo ongya angke bani skin le mane buini bai solaya ge buini ge kolmo song phai kisa oily rok ongo ke oily wngfano mukhang rok bo thasungui naithok tongya diba angke ani ke amtui haiya angke haini bagui tabo mukhang rok kisa moisturizer rok phului nagranai angke dolo tini jora te ani amsuk jora mung sinai do norok bahai hai next vlog o mala siwano angke tabo angke ang wansui tongo daily no video rwna hinui no angke jesa kwbangno somoi tui khlaioi angke tofano tabole kaisa kha aku khaba angke besibak to ani nogo ang tam khlai khlai amtui haimano bising nai ke tin jora te amsung norok bahai hai next vlog o mala siwano tata।